Ɓay ɓaawo ɗo mi yiyayno woɓɓe goo no arara no jogii radioji, hara ɓe jogii wano wa saaku cassette. Jooni non fof a waɗa e mémoire ngootu maa clé jogoɗaa. Wano hollirtee non, huunde kala e saa'i mun. Si tawii e duuɓi seeɗa ɓawto hannde, hari ko radiyooji wonduɗi e kaseeti gollirtee, saa'i on wonii ko waylii. Ɓay non men tinndii e maɓɓe, Abdul Hamid Wilaan, fonctionnaire ɓe yahuɓe latereeti, holli. Bon, e nder ɗum quand même, à l'époque, étant jeune, men hettotono de la musique, meɗen waawno hettagol kañum kadi waajuuji maa taali maa piiji buy no ton de support wa gasaynooɗi ɓeydugol hakkil on tigi kañum ka needi e telen maa ka distraction ji. Fewndo kaseji ko ɗin ɗon waawetenoo mareede ɓuri ko technologie sakkitiiɗo yaltude on. CD ji ɗin no wondi avantage, mais ɗi bonay law. Alors que cassette, hiɗa waawi margol mo pendant des années et des années, haray toujours support ko woni nder ton kon hiɗa waawi heɗitagol. Ko ɗum ɗon woni avantage ancienne technologie on par rapport à la nouvelle. Mais nouvelle technologie on ɗon no waawi ƴettude piiji buy ɓuri cassette gooto ko ƴettata kon. Donc, des deux côtés, ka ɓe no jogii avantage et inconvénient. Bon, fewndo radio cassette ji ɗin, quand même, hari yimɓe ɓen souvent no woodunoo groupe d'écoute ji. Kamɓe ɓe mooɓondirayno jeune ɓe, ɓe arayno ɓe fotta nokku goo, ɓe tawa musique, ça permettait de perdre le temps. Bon, jooni a ɗuuɗataa yiide yimɓe ka mooɓondiri fii heɗitagol, parce que mo ɓe no jogii ɗuma mun on ka téléphone. Musique mun on maa ɗum heɗitagol taali maa ndaarugol télévision maa match, ɗum ɗon fof mun no ka téléphone. Donc woni individuel. Ɗa no waawano mooɓindirgol yimɓe au moins autour de certaines actions ou activités au moins. Waawano mottondirgol yimɓe quoi, par rapport e jooni. E lowre wootere nden, Maître Yaaquuba, menuisier ɓe, no artande en e saa'i mo ɓe huutoraynoo ɗii radio kaseetiiji. Men huutorii radio cassette fota, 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 wonaa seeɗa. Ɓayru meɗen maanditii ɗoo e saa'iiji feƴƴuɗi, harayno mo heɓii radio cassette, haray alaa ko, haray fayda ko ɗum woni cukaakuyaagal makko ngal, alaa ko heɓaali. Donc, hari men mooɓindirayno mbuuɗi fii tun ndaarugol si menen kadi men heɓay radio, hara ko nantuɗo innde, hara ko radio cassette. Min mi ndartay, ɓay hari ko mi menuisierjo. Mi moƴƴinayno boîte tun ka mi waɗa cassette ji, hara no labaa, fii tun ka mi werta cassette ji, mo naatiino ka nder chambre an, o tawayno hiɗi, miɗo werti cassette ji no labiraa e nder chambre on. Hara no foti haa, donc, miɗo maanditii ɗum ɗon, donc, haray ko huunde fotunoonde ɓaawo ɗoo, moƴƴa non. Ɓay ko ɗin radiyooji kadi men ƴettaynoo, si men faalaama yaade fijugol ko ɓe wi'ata sortie kon, men ƴetta ɗin radiyooji, hara fayda kala suka jogiiɗo radiyo labaaɗo, hara yimɓe ɓen no hittini ɓadagol mo. E si ɗa jogii kadi radiyo kelɗuɗo, hiɗa jogii kasetteji welayɗi jamaa on, hara yimɓe ɓen no hittini yahugol ka chambre maa fii heɗitagol ɗum ɗon. Min miɗo maanditii ɗoo, ɓe mi ɓuraynoo ekkutude wona on saa'i. Wona ka meɗen gaa, mi ƴettay wona Seeku Ba Fatako, wona Petit Yero, Alfaajo Daara en, Korumboke en, ɓen fow hari hiɗete Binta Laali Sow en. Donc, ɓen ɗon fow men ekkutayno musique ji maɓɓe, e Alla inno oya kadi Alasana Bari, ɓen fow men ekkutayno musique ji maɓɓe ɗin hara no foti haa Korumboke en. Ko no saa'i o woni évoluirde ɗon, ko ɗum addi mutingol ɗum ɗon. So a ndaari hannde, jamaa on, a ƴettay ɗo mémoire wal waɗa e téléphone ma, tawa haaju ma alaa e wi'ugol hiɗa ɗaɓɓude ɗum ɗo, waɗa ɗum ɗo. Ɓay hari goro garaw no ɗuuɗi e cassette o moƴƴa. Hari mo luɓi, hari yimɓe ɓen luɓoto goɗɗo hay cassette, wi'a luɓan oo ɗo haa saa'i haa saa bakaari. On tigi luɓo, woɓɓe ɓen yaa bonna, woɓɓe ɓen artira, tawa naa no ɓe artiriri non, naa no welira e ma non, sifa ɗin piiji ɗon. Donc, mo ndaari non hannde, taway ɗum alaa. Donc, on anndi saa'i on, saa'i o weetii kadi moƴƴa. Donc, ko ɗum mutini ɗum ɗon. Kono si min kam mi won ɗo nii, hara hannde ko photo ɗum mi yi'i, mi tawi miɗo wondi e miijo seeɗa. Sabu haray mi annditay huunde feƴƴunde, mi tawa ko huunde fotunde feƴƴi. Haray min ko mi mari ko mi ɓeydita e ɗin piiji feƴƴunooɗi ɗon, yo jamaa on kadi ndaaru no ɓe modernisira piiwoy goo, hara nannditay e ɗum ɗon fii yo feƴƴunooɓe on tan ɗon, yo waawu annditude ɗum ɗon seeɗa kañum kadi. Kono saa'i on ɓay évolue, haray waawataa gasirde non, ay jamaa on hawjii jooni. Ka senngo maɓɓe, ɓe men tawi ka ɓe gollata ɗon, Maître Ibrahima Balde, wattooɓe radiyooji, holli ko ɗii radiyo kaseetiiji muli kon, battinii e golleeji maɓɓe ɗin fota ko hinaa seeɗa. Jooni radio cassette ɗum ɗon wiyetee muli jooni. Jooni ko mémoire clé Bluetooth, jooni ko ɗum wonnaa gollireede. Avant hari ɓaawo ɗoo, min gollayno radio cassette moƴƴa. Cassette, radio suudu, radio oto, fof hari ko cassette wattetee. Jooni non ɗum no fof acci. Jooni radio on a connectay, a waɗay Bluetooth, connecta FM on, heɗoɗaa ka oto, woni ka oto, woni ka suudu fof hiɗa waawi connectaade, waɗa Bluetooth golla. Kono jooni radio cassette acci, ɗum ɗon molliino. Ɓaawo ɗoo, hari golle ɗen no ɗuuɗi moƴƴa. Parce que hari client aray moƴƴa non addooɓe radiooji wattugol. Kono jooni, no woniri jooni ɗum ɗon sanzi. Jooni ko technologie on sanzi, jooni ko Bluetooth wona gollireede. Jooni radio cassette alaa ka gollireede fes. No wona ɗoo haa neeɓa, si goɗɗo adda ɗoo radio cassette, mi ƴami réglan. Ɓay ɓaawo ɗoo, mi yiyayno woɓɓe goo no ara no jogii radiooji, hara ɓe jogii wano wa saaku cassette. Jooni non fof a waɗa e mémoire ngootu maa clé jogoɗaa. Hara piiji ɗin fof no ka nder mémoire ton. Ko ɗum ɗon woni différence on. En maandinay wonde no aduna on woni e weetirde non, ko non piiji heewuɗi huutortenooɗi ɓaawo ɗoo woni e mulirde. Fuuta ka men.